Mandegano. Ok, ça va. Zaid nandalirera zegny edy. Maro olo nandalirera zegny edy. Anao mizazo ty mety mbalimbali mandalirera zay. Ary anao mizazo ty mety mba efa niala agnatin'ny herera zay izy. Herera ty zegny amandrivo no tanora zegny mitsabo. Za tanora. Anao zao ty tanora. Na hoe anao zao ty fazokizoroky. Matetiky zegny atsika regnitsika hoe amy raha volagniny andavanandro hoe lay sarotry fendany. Ekegna zay. Na e sarotry mitady vola. Sarotry ekegna be raiky zay. Sarotry. Sa fe ino ny antony anao? Antony zegny. Raha ohatra ka anao zegny managna knowledge, managna connaissance, managna fahalalagna, na hoe managna talenta, managna raha tiana, ara za tsy sira fa anao zao tsy managna raikaraika amy raha aby zay. Managna fahalalagna, connaissance, managna talenta, zay faharoy zay, managna talenta, managna raha tiana, anao managna raha tiana anao. Izy koa hainao amin'igny zegny miasa amy raha igny, de lasa mahay mora amizay zay. Tandrignesy hely baka raha volagniny biby amy jito hoe zay. Io. Hitanareo ty, vola azoko amy réseaux sociaux fo, le tsasitriko 1400 € par mois. Amy réseaux sociaux nakafo. De tsonao varivariagna mampidy vola io raha laviko ndraiky raha nabavy e. Zay mbola réseaux sociaux fo io, mbola tsy plus YouTube naka. YouTube agny karakara zay koa ampidiriny agny. Dignan'izay za mipetraka eto za manamasy chiffre naka karaha io. Regninao raha volagniny tsy hoe izy vola aza mandro volagniny fe raha tiato mampity bola. Azonao mampity bola zegny raha. Fa ny hererany tanora vaizo zegny variagna am'le raha tsy tokony avariagna zay. Nefa zegny izy koa zegny anao zao ty magnano action. Izy koa anao zegny magnano action am'zao ty mety amampolo taona no anao avy eo eky lasa mi-master zavatra igny zay. Lasa maîtriser le zavatra zegny agny amina folo taona. Arakaraka an'le répétition tsabonao zegny. Plus que anao mitsabo répétition zegny, plus que anao zegny mafy le raha raiky. Io amizay zegny izy volagniko zay. Izy koa managna fahalalagna zegny anao, managna talenta zegny anao. Ny artiste zegny mihira foratsabony isan'andro. Ny mpampianatra zegny mampianatra foratsabony isan'andro. Ny mpisoma footballeur zegny mpisoma laboly foratsabony isan'andro. Azonao? Iny amizay boka ino ninao zio ty zay. Ya, no mizazazo. Ino ninao zio ty. Ilaina agnanao zio ty amizay zegny satria raha zegny samy nataon-Jagnahary amin'olo tsaraikaraiky. Samy misy mampiavaky izy zegny raha amin'olo jiaby. Olo jiaby anao mizaha zio ty. Ireo mizaha anao mitandregny raha zio ty. Samy namezan-Jagnahary amy raha. Fa izy ka mifocus, miconcentré amin'ilay raiky anagnanao amizegny anao. Développer anao amizegny zegny zigny. Zay zany atao manao développement. Développer anao amizegny zegny lay anagnanao io. Traikefa na hoe raha tianao io. Na hoe fahaizagna anagnanao io. Filarinao amizegny zegny zigny de lasa possible anao make money on autopilot. Azonao zegny make money on autopilot. Karaha ohatra ataony biby amy jitio igny zegny hoe mahazo vola zegny izy agnatin'ny YouTube ty ato zegny. Tsara zegny ho azonao onogno fa ny mahamora izy zegny anao zegny mila mizara valera amina milliards de personnes manomboka eto zegny. Aoa. Commenter mbanao zegny izy kiôvanao manomboka eto zegny za iôva ty tan. Tsy iôvan'olo za, tsy iôvan'olo azy avy, fa iôvan'olo tanjognanao ndraiky dreaminao zegny. Mila mizara valeur zegny anao amina millions ndraiky milliards de personnes. Ino zegny raha voalohany tsy tsabonao amin'ny fotoana zay. Voalohany zegny anao mila
entraîner zegny anao amina estime de confiance en soi. Zay donc voalohany. Mikotrana anao amina confiance en soi. Zay voalohany zay. Faharoa zegny mikotrana anao amina estime de soi. Ça fait na manana confiance en soi zegny anao mety mistopper zegny anao amina estime de soi. Inona estime de soi? Self esteem. Io zegny manosika anao agnano action bebe kokoa ataonganao jusqu'à amina self actualisation. Io zegny le farany sarotro. Ny fitohizanao ohatra karaha jeudi mizara valeur aminamanao quelque part izy. Ny lalagna malaky, that's the right vehicle. YouTube jeudi zegny. Azonao YouTube ty na hoe Facebook ty entinao mizara valeur amina million ndraiky milliard de personnes. Izy io amizay zegny afaka ampiarahanao amina business zegny. Ça fait maro agnatin'olo agnaty YouTube dia zegny misy business fa misy mitady laza fa aminaka manokana zegny laza tsy indrigny fa ny laza zegny mandeha automatique. Tsy mila magnino laza zegny anao fa mila mitsabo raha tsara amin'olo maro. Ke erreur zay zegny ny fitohizanao mitsabo action amam-polo taonano tsy aligné. Zay bôka le mahatonga hoe olo ohatra hoe le mivolagna hoe nay sarotro le mitady vola sa fe nagnino noho tsy fitsaboanana le action izy eto action mialigné mifagnitsy tsara amin'ny tanjognanao ndraiky nofinofinao. Azadigna fa olo jiaby samy managna tanjona, olo jiaby samy managna nofinofo, fa raha ohatra ka ny fahazaragna anao fahazaragna izy eto ny fahazaragna findrindra zegny ny action tsabonao andavanandra zegny tsy mialigné amin'ny tanjognanao ndraiky nofinofinao zegny. Azadigna fa mahay ho sarotro fo zegny fiainagna ty. Carburant taloha tarina ambany tambany izy zao ty mahay miakatra. Frein zegny taloha tary tambany izy zao ty mahay miakatra. Magnanjay koa zegny fiainagna jiaby io tsy Madagasikara eto fo fa jusqu'à andafy en Europe, à l'États-Unis, tany jiaby zegny zao. Fa raha ohatra ka anao manomboko eto zegny magnano action mialigné amin'ny tanjognanao na hoe amin'ny dreaminao zegny hitanao fa misy raha iova zegny amin'ny fiaignanao. Azadigna fa atsika eto zegny atsika zegny tsy hoe we make a living fa we make a difference. We make a difference. Ke erreur zay zegny izy ke ialanao amin'ny fahazaragna ny raha tandregnesanao matetiky, amin'ny fahazaragna raha zavanao matetiky, findrindra zegny amin'ny fahazaragna ny action amin'ny raha tsabonao matetiky zegny hitanao fa misy différence maventy be zegny. Aloka atsika andeha zegny za hontany ino zegny raha telo azonao tamin'ny raha nazavaiko teto. Donc zegny manorata araiky zegny anao araiky amin'ny raha telo fa izy eto zegny sorata amin'ny bout de papier an-tragnonao eo ino raha telo azonao tamin'ny raha nokoragnitsika teto. De sorata araiky zegny amin'ny commentaire ambany. Ho an'izay mila bonus zegny amelako amin'ny lien ambany eo zegny ino zegny bonus tokony anampaonanao izy malakilaky. De lien ambany eo ho antsika zay mbala mila valeur bebe kokoa zegny. De misy vidéo zegny ambany ery hoe na soit io ambonimbony ty hoe na koa hoe ambadiky ty zegny misy vidéo mizara valeur aminao bebe kokoa zegny fotony atsika eto zegny fampizara valeur de ampivoatra fiainagna samby mahazo mani. Za volagna tsy haiko olotsotra fa zay samby artiste io iatsara vela azy tsy jiaby tsisy magniry anao hoe za zao par exemple ary revinaka ty tsy maintsy atao za tsy maintsy magnano fijerigny amin'ny américain araiky volako izy zao. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated.